odlazimo na plažu, penjemo se tamo na Mogren, ono, i ja reko, ajde da se kladimo s nekim, razumeš, u lovu, da ću da skačem sa ovde 3 metra u plićak. Ubićemo ga, ljudi, ubijen će biti. Ajde, reko, se kladimo s nekim tamo, odstojimo, razumeš, da žickamo nekog, da vi puštajte buvu, el sme ovaj da skoči u plićak, razumeš, za 10-20 evra, pa će se nakrpiti. Buraziru moj, okupi se tu masa, ovi košibicari upadoše tu, ajde, sme, ko da se kladi, op, nakrpi smo 50-60 evra, buraziru, ma de, buraz, ne sme da skoči, šta ne sme da skoči, ko ne sme da skoči, pole snimak. Ajde! Bam, razumeš, u čakbi. Nakupila se lovica.